Rimchaksoa changsa sakantikon ia angni gitalgipa video-na, dake angni bimungan Sanbani Minjasang ong·a, dake na·simang nienga Sanba Local TV-ko. Dakemung da·alni video-de dake ong·gen, maikai an·chingni WhatsApp-o background photo done jakkalna gita man·amo. An·ching mai dakgipa app-o done jakkalna gita man·a, an·ching da·o joljol nie ra·angna. Dake na·simangko skanggipa anga dake mol·molna gita kusi ong·bea. Na·simang gital viewer ong·genchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·pachina anga na·simang sakantikon mol·molenga aro like ka·pabo. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang share ka·na gita gualpanabe sakantikon anga mol·molengamo. Dakemung an·ching skanggipa maikoba, maiakna nanga an·ching gimikko joljol da·o anga na·simangna screen record mesokatgen. Dake an·chingni WhatsApp-ko, original WhatsApp, an·chingni Messenger-ko an·ching skanggipa backup setting ka·chengna nangamo, backup setting ka·emna aro chat-ona re·ange click ka·emna backup setting ka·chengna nanga, backup setting, backup ka·ani ja·mano an·chingni WhatsApp original-ko uninstall ka·e galna gita nangamo. Dakemung na·simangni Chrome browser-ona re·angemna na·simang app-en WhatsApp inemna na·simang search ka·bo. Dakemung search ka·emna na·simang uno skanggipa nikgen. Dakemung uko download ka·bo, download ka·emna install ka·e ra·chengbo. Dakemung uno setting ka·na gita nangamo. An·ching da·o joljol nie ra·angna. Dakemung sakantikon mol·mola, na·simang ia video-ko bon·e chakchike nipachina na·simangko mol·molenga, ong·jaode na·simang ma·sijawamo. Dake an·ching video-ko da·o joljol nie ra·angna, somoi loss ka·gijamo. Let's start. Maikai WhatsApp-o an·ching background photo dona gita nangamo, an·ching da·o joljol video-ko nie ra·angna. Skanggipa na·simangni WhatsApp-ko open ka·bo. Dakemna ia setting-ko click ka·bo, ia setting-ko. Dakemung ia chat-ko nikenga, ia chat-ko click ka·bo. Dakemung ia backup setting donga, ia backup setting-ko, chat backup-ko click ka·bo. Dakemung aro ia backup gipako click ka·bo. Sengbo ong·aha. Backup ong·ahamo. 100 ong·jok. Dakemung na·simangni ia WhatsApp-ko uninstall ka·bomo. Uninstall ka·bo. Sengbo, sengna gita nanggen. Uninstall ong·ahamo. Dakemung na·simangni Chrome browser-chi re·angbo. Chrome browser-ko open ka·bo. Dakemung iano maike search ka·na nanggen, na·simang. FM FM WhatsApp inemna download ka·bomo. Dakemung ia na·simang skanggipa nikenga. Ia nikenga. Iako click ka·bo. Dakemung ka·machi salo nangbo. Ka·machi salo nangbomo. Ia na·simang download nikgen. Download nikgenmo. Sengbo. Ia download FM WhatsApp nikengamo. Iako click ka·atebo, download ka·atebomo. Dakemung ia nikenga. Iako aro changsa download ka·taibomo. Download ka·bo. Iako OK dakatebo. Iako OK. Download ong·engahamo. Ia na·song nikgen. Ia download ong·engaha. 51 MB donga. Sengbo. Sengbo bang·jaha. Ong·ahamo. Da·ode iako open ka·atebo, install ka·bo. Install ong·engahane, install ka·atengaha. Sengbo. Install ong·engaha. Bilongen nitoamo sila background photo donemna WhatsApp-ko jakkalna man·a. Maidake setting ka·na gita nanga, anga da·o na·simangna sulsul talatanggen. Ong·aigen. Ong·ahane da·ode open ka·gnok. Open ka·atebo na·simangni WhatsApp, FM WhatsApp-ko open ka·atbo. Da·ode agree and continue ka·atbomo. Iako click ka·atebo. De, mangino phone number gapatbomo. Phone number gapatbo. Dakemingna ia next-ko click ka·atebo. Skip ka·atebo. Next dakatebo. Sengbo, sengna gita nanggen. Da·o ong·aigen. Install ong·engaha. Ok dakatebo. Close ka·atebo mokode. Ong·ahane. Ong·aha, dakeming bano donna nanggen, iano dot ge·gittamo click ka·bomo. Dot ge·gittamo click ka·bo. Dakeming ia phone mode-o click ka·bo. Dake ia universal-gipao click ka·bo. Skanggipa, dakeming na·simang iano nikengamo. Ia colors-gipako nikenga, iko click ka·atebo. Dakeming iano na·simang nikenga, ia background-ko click ka·atebomo. Dake na·simang iano photo-gipako nikenga, ia photo click ka·bo. Photo click ka·bomo. Dakeming na·simang badia photo-ko donggen, photo mingsa na·simang done mesokatgenmo. Photo mingsa done mesokatgen. Dake iako donatgene. Iako choose ka·bo nike. Access ka·na gita man·a. Access ka·bo. Save ong·ahamo. Dake na·simang ichiko nibo. Ia nikengamo. Na·simang sana iano chinaba chat ka·atbo. Na·simang iano chat ka·atoba nikaigenmo. Chat ka·atoba nikaigen. Dake da·alni video-de na·simangna ia kusan uiata. Dake na·simangba iako done jakkalbo. Sakanti nisoenggipakon pilakkon mitelamo.